Action. Já, þetta úttaði, þetta er fyrsta dýri mitt, þá er það, já, má eiginlega segja svona, ég veit mér ekki alveg hvað hins orðið er núna, en það er skylda að taka bit af lifurinni, þegar eftir fyrsta dýrið. And here we go. Þetta er ekki svo slæmt. Það var gott. Já, svona á að gera þetta gott fólk. Alvöru veiðmenn hér á verð. Við þökkum fyrir aftur. Takk er.